Алнаш школалэн покчи классъёслы юртэз 1967-тӥ арын пуктэмын. Со дырысен юрт липетэз сяна выльдӥськонъёсты адӟемын ӧвӧл. Та покчиослэн дышетӥсьсы Людмила Тарасова укмысэтӥ классын дыръяз тае пуктыны юрттӥським вал ай, шуэ. Со вакытысен трос ву кошкиз. Классмы милям, конечно, уютный, ми быгатэммыя сое буяськомы, каждой ар тупатъяськомы, вот, но туала куронъёслы со мед тупасалыз шуыса милям туж потэ вал. Туэ льӧль малпанъёссы зэмалозы. Алнаш школа элькунысьтымы 15 школаосын ӵош капремонт программае пыртэмын. Со чотын нырысетӥосыз пӧлын ужъёс мытэмын ӵапак та школаын. Элькунамы ӵектослэсь быдэсъяськемзэ чакласа возе Кун Думаысь депутат Лариса Буранова. Та нуналъёсы со школае вуылӥз. Туннэлы юртысь вань 266 укноос вошъямын. Качество, кызьы шӧдӥськоды, ку пуктэмын со? Фурнитураез али пуктэмын со, вот на каникулах. Капремонт программалэн аспӧртэмлыкез со бордын, ужез быдэс команда радъя шуыны луоз. Со анай-атайёс, дышетӥсьёс, пиналъёс, депутатъёс, пӧртэм учреждениосысь ӧнерчиос, ёрос кивалтӥсьёс. Воштӥськонъёс котыр ласянь чакламын уго. Та программая ми быгатӥськом, нырысетӥез, конечно, пӧртэм строительной ужъёс лэсьтыны, буяны, тодӥсько, выль кыӵе ке но пространство лэсьтыны. Мукетӥез, ми быгатӥськом выль оборудование басьтыны школае. Куинетӥез, ми дасяськом татын, повышение квалификации ортчо дышетӥсьёс. Бадӟым классъёсын дышетскись та пиналъёс ас малпанъёссэс проектэ пыртӥзы ини. Соос покчи классъёсын дышетскисьёслы коворкинг-зона, шашкиен но шахматэн шудон но мукет интыос дасяны ӵекто. Соослэн тӥни, марым, этот самый проектсы, театр. Театр, направление театр, ин соос бордын соос особо ужазы. Да и со, марым, читательская грамотность бордын соос тоже кыӵе адӟемзы потэ со али современной библиотекаез, ин соослэн ужамзы тоже отын шӧдӥськоз. Школаын патриотикая, шаертодонъя ужез но выль сямен радъялозы. Со понна чылкак воштӥськоз школа музей. Татын урокъёс но, пумиськонъёс но ортчытъялозы. Тыро-пыдо азьланьтозы ожгар темалы сӥзем эскеронъёссэс. Нимысьтыз саклык семьяосын ужанлы. Ми басьтӥм семейное образованиез. Кызьы со луоз? Ми карим сыӵе современный медиацентр, можно информационно-библиотечный центр радъяны малпаськиськомы, кытын анайёс, анай-атайёс пиналъёсын ӵош кыӵе ке исследовательской ужъёс бордын ужалозы, со защитаос луозы, кыӵе ке но проектъёсын ужалозы. И вот со сыӵе, как сыӵе центр со луоз. Тӥни сыӵе малпанъёсты улонэ пыӵатыны Алнаш школалы 85 миллион манет уксё висъямын. Татын капремонт ар ортчыса южтолэзе йылпумъяськыны кулэ. Валтӥсь ужъёс гужем каникулъёс дыръя кутскозы. Нош выль дышетскон ар кык сменаен радъямын луоз. Пиналъёс дышетскозы 2019-тӥ арын ӝутэм выль школаын но спортъя огъетлэн юртаз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Ещё кто-то не догадался? Так, вот есть уже.